ដើម្បីទទួលបានព័ត៌មានថ្មីៗប្រចាំថ្ងៃសូមចុច Subscribe ហើយចុចលើសញ្ញារូបកណ្ដឹងសូមអរគុណកណ្ដេះកណ្ដេះមានព័ត៌មានណាព័ត៌មានថ្មីល្អដល់បងប្អូនខ្មែរយើងបាទព័ត៌មានគេឲ្យមកពីទីក្រុងភ្នំពេញថ្មីថ្មីដល់អញ្ចឹងដាក់ឯងទំចូលទំចូលដល់កន្លែងមិញបាទទំចូលដល់កន្លែងមិញដល់អញ្ចឹងព័ត៌មានថ្មីថ្មីអត់កុំឲ្យចាំយូរបងប្អូនខ្មែរយើងដាក់មកអាហ្នឹងព័ត៌មានថ្មីថ្មីទុកទុកយូរអត់បានទេទុកយូរប្អូនបាទអញ្ចឹងគេឲ្យមកថ្មីថ្មីដាក់ថ្មីថ្មីមុនណាមុនណានិយាយព័ត៌មានថ្មីនេះព័ត៌មានល្អដល់ហើយបាទព័ត៌មាននេះគឺព័ត៌មាននិយាយពីរឿងអេគណៈបកប្រជាជនបាទរឿងព័ត៌មានបែកធ្លាយរឿងផ្ទៃក្នុងគណៈបកប្រជាជនណាបាទគេទៅឲ្យមកថ្មីថ្មីដល់អញ្ចឹងគេចន់នេះដាក់ឲ្យអត់មានអត់មានទុកខ្វាយគុំទេចន់នេះបាទបងប្អូនបងប្អូនខ្មែរយើងប្រហែលថ្ងៃមុនបានមើលហ៎បានមើលអេបាទសួស្តីសួស្តីឥឡូវដាក់ឲ្យដល់មកចូលដល់កន្លែងមិញបាទមកដល់កន្លែងមិញទៅដាក់ឲ្យទៅក៏មកយូរបងប្អូនខ្មែរយើងដែលបានមើលអេព័ត៌មានប្រហែលថ្ងៃមុនដែលអារឿងសារអត់សំឡេងបាទរឿងសារអត់សំឡេងរឿងតាលចៅបាទដែលបានមើលថ្ងៃមុនគេបោះព្រៀតបាទស្អីចៅឯចៅដេកចាំតានៅរោងរែមបាទអារឿងបែកធ្លាយសារហ្នឹងដល់ឥឡូវមកដល់វេនហើយមកដល់វេនចៅឥឡូវបាទបាទដាក់ទៅសំឡាញ់បាទអរគុណច្រើនដាក់ឥឡូវចូលមកនិយាយពីសាច់រឿងហ្នឹងតែបាទយើងដឹងហើយគណៈបកប្រជាជនយើងដឹងពិភពប្រវត្តិរបៀបម៉េចយើងដឹងអស់ហើយបងប្អូនខ្មែរយើងអញ្ចឹងគណៈបកប្រជាជននេះគេនិយាយចំទៅគេហៅថាក្រុមម៉ាហ្វៀបាទក្រុមម៉ាហ្វៀហ្នឹងតើគេជួលមនុស្សបាទតើយើងចូលនៅក្រុមហ្នឹងតើយើងគេជួលយើងគេយើងចូលនៅក្នុងបកគេហ្នឹងតើតើយើងបំរើគេហ្នឹងឲ្យមានផលប្រយោជន៍ដល់គេបាទអាហ្នឹងអញ្ចឹងបើពួកយើងអត់មានផលប្រយោជន៍ដល់គេអត់មានផលប្រយោជន៍ដល់បកគេទេអញ្ចឹងគេក្រវត្តចោលហើយបាទឥឡូវចូលនិយាយបន្តិចទៅអញ្ចឹងវាចូលការងារឥឡូវចេញឲ្យលួចចេញឃ្លីបឥឡូវមេបាទមេគេមិនតាន់អញ្ចឹងយើងនិយាយបន្តិចចោះឥឡូវរឿងធីសវណ្ធាបាទអញ្ចឹងមានព័ត៌មានមកហ្នឹងឥឡូវគេចាប់ដើមគេដកឡានហើយបាទចាប់ដើមគេដកឡានគេដកផ្ទះវាហើយផ្ទះនៅឯបូរីកាឡា79ហ្នឹងបាទអឺនៅបូរី79ផ្ទះមិធីសវណ្ធាបាទឥឡូវចាប់ដើមគេដកហើយយើងដឹងហើយចូលនៅក្នុងបកគណៈបកប្រជាជនក្រុមម៉ាហ្វៀហ្នឹងគេហៅថាក្រុមចោរបាទតែយើងត្រូវតែមានផលប្រយោជន៍ដល់វាបាទអត់ដល់ប្រយោជន៍ដល់បកវាគឺវាដកកវត់ចោលហើយទី1ដកឡានទេដកឡាននិងដកផ្ទះទេបាទចាំមើលទី2បាទសង្ស័យយកគេយកជីវិតហើយបាទអញ្ចឹងបានផ្ដាំទៅធីរវណ្ណថាបើវាថាមិនមកទេរត់បរិយចរនេះមកនៅថៃនេះចរនេះចរនេះទទួលបាទបូរី79បាទផ្ទះមិធីសវណ្ណថានៅបូរីនៅបូរី99បាទច្រឡំមិញឯច្រឡំឯបូរី79បាទបូរី99អញ្ចឹងព័ត៌មានថ្មីថ្មីនេះអញ្ចឹងគេចាប់ដើមវារឿងបែកធ្លីវាច្រើនណាស់រឿងធីរវណ្ណថាហ្នឹងបាទរឿងធីរវណ្ណថានឹងចាក់នឹងតាហ្នឹងដែរអញ្ចឹងខូចទាំងឈ្មោះខូចទាំងខ្លួនទៀតឃើញទេបាទតាបានខ្លួនហើយខូចនឹងឈ្មោះខ្លួនឯងទៀតអនាគតទៅមានអីអាឡានក៏គេយកផ្ទះក៏គេដកបាទហ្នឹងហើយផ្ទះវានៅបូរី79បូរី99ផ្ទះធីរវណ្ណថាឥឡូវចាប់ដើមគេដកហើយអញ្ចឹងបើពេលដឹងខ្លួនបើពេលអ្នកឯងខ្មែរសុទ្ធមែនបើដឹងខ្លួនរត់ចោលស្រុកហើយទៅអានេះគេពមៀនដកឡានដកផ្ទះហេបាទលើកទី2គេយកជីវិតហើយអានេះគាត់ថាផ្ដាំវិធីសវណ្ណថាធីរវណ្ណថោកអាហ្នឹងអញ្ចឹងម៉េចអោះអោះទាំងខ្លួនហើយខ្ជិលនិយាយទៅដូចពាក្យអក្រក់អក្រក់ពេកបាទម៉េចខូចទាំងខ្លួនហើយចង់ក្រោយទៅអញ្ចឹងគេតតក្បាលចោលអញ្ចឹងយើងឲ្យដឹងពីប្រវត្តិគណៈបកប្រជាជនបាទយើងដឹងហើយពួកអកុម្មុនីបានផលប្រយោជន៍បានការងារចម្រើនដល់បកវាទេបាទតើអត់ដល់បកវាអញ្ចឹងបាទវាដកយកហើយហ្នឹងរឿងបែកធ្លាយរឿងផ្ទៃក្នុងប្រមាណដឹងរឿងវាប្រមាណហ្នឹងអាហ្នឹងវាអត់ទុកយើងទៀតណាអាហ្នឹងយើងឲ្យដឹងបងប្អូនខ្មែរយើងអញ្ចឹងគណៈបកប្រជាជនហ្នឹងគឺងាប់មនុស្សមកច្រើនណាស់
dựng đăng ấy chân đam thà đam tới thi tập văn tha là hà rốt máu chả biết ngày sai mà rốt rò rò cho ní mà đã cho ní là thay mà rốt máu sôm tô bò bò không ai dương anh đang dương thương mà chứ nay dương liệt liệt chân càng như chân về là đại đồng tây chân ai dương chân bò bò không ai dương nếu bê với lia đây đây dương chui chiết dương nhỉ ở miền thạch trăm năm ba ở miền thạch năm cái nào pi pon mà phải bay ấy đó ăn miếng đó nè nghe pi với lia nó pi với lia tập trong cái đói này nghe pi với lia chui chiết dương á ở miền được pi là thế đấy cứ pi nó nghe tập trong cái đói á ba chẳng chui chiết dương bán cứ nơi chăn pi pon nó bay nó ngay ba pi boss nó ngay chẳng ở ở miền này trăm pi với lia là thế đấy bộ phận anh ấy xong chuẩn bị ra bộ phận mai không một tí ra một tí đang hỏi pi với lia đã chui chiết dương cứ nơi không trăm pi pon nó bay nó ngay ba chui bán cứ nực nực nóng pê nóng hỏi chẳng xong con khám ai nóng rùm nế xa một kì nế cực cho chui chết dưỡng bạn chẳng rùm nế xa một kì nế khai bằng bơ khám mộc nóng bọt nó chung cái nạp bạc xong khu chết ngọt nế nâng hai đài cái nạp bạc đài ai chui rùm bọt chết dưỡng bán chẳng miên là cái nạp bạc xong khu chết tê bọn con khám ai dưỡng bán rùm nế chết lông môi khám ai khám ai khám ai chô bọt nó chung cái nạp bạc xong khu chết đào bây chui rùm bọt chết dưỡng bạn anh đang trắng á, ọt miên thì dây thay trăm pi rồi lia, mà nát tiệt đấy ọt miên đi, bàn tay hôn sáng vậy, bị ói hôn tay nó hôn tay nó hôn tay, trắng này nhôm thì dây tay, nhôm thì dây bị rương này, cái nạ bạc bị chìa chuồn tay, trắng nẹt nẹt lá cái thán, hôn sáng bây giờ để vừa nâng lùi sầm lạp, vừa nát hiên ắt hiên sầm lạp, ắt hiên sầm lạp hôn tay này, vừa nên rương mùi rương vừa nên ắt sầm lạp hôn tay ăn miên đi. Cái nạp bạc bị chia chôn sầm ngáy bị chùm hò khăng lên lơ hôn sai nè bạc bao bị tha bao bị tha đua hôn sai mỗi ăn liề là mỏng ăn liề là mỏng dân vua nó ở hiền thơ hôn sai nè ở hiền thơ dân hôn sai nó nguyên nó chùm hò khăng à bạc dân tích tha khơi ta khơi riêng bài thi khơi anh dân vua nhập hay vua tới sầm lạp hôn sai mà bật mỏ đấy ở hiền tê dân cái nạp bạc bị chia chôn sầm ngáy bị nó lơ chùm hò lơ hôn sai nè ở hôn sai mỗi bài khi xa gì mỏng bài xa gì mỏng mà là nó rương tây không còn nạp bạc chia cho nên đằng à cái nạp bạc chào nạp bạc dù nè à chẳng có ngoài dương rùm rùm nia dương lột cho nó nia dương đọc bì bì lìa dương chui chia dương hơi dương là dây châu mò nó không sập hia không ai nữa cho vậy vậy con không ai dương màn đằng và nhạc la một màn đằng ấy à lấy dương ôi một châu một tam đa mà không sập hia đại nè không ai bên bạc có đó miên bộ mát nè đây nó không sập hia nè sập hia nó không bị không ai dương nó bị miên học tập bảy nè bà bị khai mình miền của man này miền hình rừng rấn thế nhé phồn sen sau khen bà miền của man này miền là bay nè người khai cái nó sợ duồn thế bà sợ duồn mò vào lòng luôn mò đầu chmu đặt chmu khai thế đấy đỡ hao nằm hong à đội khmer sọc an mà sọc an duồn chòm mò khmer sọc an nên nó sọc nhom nè nó sọc ri vong mà tè sọc an cái này ta kéo đây hỏi đây đây là sọc an này ta kéo tinh mà cướp sọc cướp mà cướp sọc cướp phum đây là sọc an mà sọc an chẳng khmer sọc an nên khmer bị duồn chẳng bị ắt bát đê khmer sọc an và khmer sọc an nên bị bận lòng này còn khmer dễ nghe phụ à cho duồn của cùng mình đi nhắc khmer sọc an nó bàn đất đê có nơi từ lê bát tì bạn anh nói câu khmer như bạn tiếp với bạn đằng khmer duồn khmer chân như ắt bát đê mà khmer duồn khmer chân nên cứ có anh nói câu khmer như ở chùa tiếp với đứng một phật sát ma phật sát ma khmer dễ có cả bán đất cả bàn anh nói đằng á chẳng cái thứ đất nó cái bà lòng này dưỡng đi chàng ta bất nụa cọp nơi từ lê bà tí à đây à sao à nơi từ lê bà tí tích nào bình mà khai từ kèo à nó dưới à cô mày nó mặt đăng có mối chanh bao phụ à cùng mình đi phụ à dùn mà chẳng dân mưa anh ấy cái dùn này à xây đại bạc là bọc lại cô mày slap bì bình nữa mà bọc mày dưỡng thế à xây à chia dịp à chiên dịp à chiên dịp nó có dùn đè và dùn vì châu mà bị khmai cho ra nó là nó viên một đồ chmô đã chmô khmai thì và à kia dịp à sọc ấy san à chiền vôn nên nó sẽ là dùn đấy mà nó biết đâu ấy vì là bật đầu từ câu là từ câu khmai thì à ông chỉnh tiên ông chỉnh tật ấy nhé nâng dương riêng đăng nhé dương riêng đăng riêng vô chứ không phải chanh bảo đôi ạc hàn tàu văn nên chẳng là nâng ai xử rì viên ạc hàn tàu văn ạc hàn tàu văn có vì dùn đấy châu mà chẳng làm chật chiền có việc mà đặt câu không ai đây à khăn đầu văn nó sợ để dùn để bà sợ mà đặt câu một mai nó dương riêng đang ở riêng vô chứ chẳng còn chưa sọ à đời xa dương chưa nó ăn bị chảnh
bà ta chưa chẳng bao kia à là nâng chân chân dạ vay à vay dư sử mày đi hay môn là dừng chưa nâng tựa dương tam đàn bà ơi nè ná vui nè ná khmai nè ná bà lòng khuôn phương dự khmai á nâng dương lại đăng dân à vì khmai áo dọc án dùn mà rôi bà xe mơ mơ ngọt bà phụ án nâng sao ta dùn mà rôi bà xe nè phụ án nâng mên cao dầm bố nè bà con nó viết đâu lâu đã tựa câu khmai đi bà đã nâng dương riêng đăng riêng vô dân chân bà tì khmai dưỡng kết tư thả đất ngon bà tì khmai dưỡng sắp ngay kết mưa tới sao ta dùn chẳng ai bàn bia màu bà lô bà xích khmai dương thư bạp khmai dương bà nói khmai dương bà sọc mưa tới rõ tà bà khmai dương còn là đạch mua thật khmai nâng và còn là đạch mua hề cái nạp bạc bà chìa chôn Campuchia còn là do mua màu bầu bà thì khmai dương ta cái nạp bạc bà chìa chôn Campuchia này bà nạ đất ngon sắp ta dùn thư nhỉ á nâng dương hỏi dương riêng là đăng chắc bà đã chanh bầu Cái này miền bò là miền đó, bò là miền thamay lo đó là bà bôi khmai vậy. Bà bò là miền cái ôi màu bì tì krong thunum bình thamay đó là những đại. Tâm châu đó là anh mánh. Bà tâm châu đó là anh mánh đó là những bò là miền thamay thamay à. Còn mấy trăm dũ bà bôi khmai vậy, đã mò nắng. Bò là miền thamay thamay tục dũ bà bà nè, tục dũ bà ô. Bà là những cái ôi mà thamay đã thamay. Môn là như vậy bò là miền thamay đi, bò là miền lo đó là. Bà môn là như vậy bò bò khmai vậy, em complete. Xài mùi phong. Bò là miền ní. Cứ bò là miền như vậy về rương. Cái nạp bạc bà chìa chân. Bà rương bò là miền bày. Lìa rương tây khăn ông cái nạp bạc bà chìa chân á. Bà cái tâm ôi màu thamay đó cho cái chò ní đá ấy. Ở miền tục vay cũng mấy chò ní. Bà bông mai với bà mang ngày muốn bàn mười bàn mười bà xuống đây à lấy đá đừng mà trâu đo cả lại mình và mà đo cả lại mình tới đã hơi tới còn mà vô bông mai với đại bàn mười qua là miền bà mang ngày muốn đây là đường xa át sầm lên bà rương xa tầm lên nhà rương ta lòng cháy á bà đại bàn mới ngày muốn kịp học tuyết á bà xây chờ để chạm ta này rung rèm á bà ở rương bạch lì xa nắng đó lấy một đò viên ấy một đò viên cháy á lấy bà đã tự xâm lành bà ở cuốn chá đã lấy cho môn này dây phí xây rương nặng tay bà dương đăng ngay cái nặng bạc của chị chốn dương đăng kịp hút của bọt bị mấy dương đăng áo hơi một bộ khai dương chẳng cần bắt bắt chia chuẩn nít kìm giây chọn tất cả hai tạc chrome mafia bát chrome mafia nắng tạc kê chuông mật nứ bát tạc dương châu nâng chrome nâng tạc dương kê chuông dương kê dương châu lên nâng bắt kê nâng tòa tạc dương nâng bùm ra kê nâng ôi miên thoa bị cháu cho kê bát nâng chẳng á mà bị dương ọt miên thoa bị cháu đó kê ọt miên thoa bị cháu đó bắt kê tế chẳng kê cổ vọt cháu thôi bát à lâu châu này dây người ta chẳng chẳng về châu càng thì là chèn này luôn chèn clip là mê cái một tuần chẳng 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 dừng dây người ta cho à lâu rướng thi sở văn thà và chẳng miền po là miền mò nó là lấy cái chập làm cái đọ làn hỡi và chập làm cái đọ làn cái đọ tè huy hỡi tè nơi e bồ rây là chật bùn bùn nữa mà ở nơi bồ rây chật bùn bùn tè mi thi sở văn thà mà à lấy chập làm cái đọ hỡi dương đăng hói châu là không phải nạp phạm chỉ chuẩn cồng mà phía nó cái hói thật cồng chào mà từ dương tới từ miền thôi mà giỏi đào vía mà đào phải giỏi đào phạm vía cứ viết đọ và chào thôi tì mũi đọ lan này đọ lan là đọ tè đi mà chỉ mới tì pí mà xong xài vô kì vô chỉ vượt đây à chẳng bàn đam tới thi là bàn tha bảo bị tha mạch mà đấy rồi bảo chọn đi mà nó thay này chọn đi thật đưa luôn và bộ rây chất buồn và tiền mì thi giả văn thá nếu bộ rây nếu bộ rây cao bùm buồn và chả lòng mà nhờ chả lòng mà bộ rây chất buồn và bộ rây cao bùm buồn chẳng qua là miền thamay ní chẳng kế chạp đám vì rương bay thí lý bì chá lòng nà rương thi giả văn thá nâng và rương thi giả văn thá nâng chạp nâng ta nâng đại chẳng khâu chẳng muốn khâu chẳng luôn tiệt thôi nhé và ta bàn luôn hỏi khâu chẳng muốn luôn này tiệt anh à cút tới miền này à lán cái kỳ dò té cái kỳ đỏ và nương ơi
ទះវានៅបូរី7បូរី99ទះធីតវណ្ណថាឥឡូវចាប់ដើមកដោហើយអញ្ចឹងបើពេលដឹងខ្លួនបើពេលអ្នកឯងខ្មែរសតមែនបើដឹងខ្លួនរត់ចោលស្រុកហើយទៅអានេះគេពមៀនដកឡានដកទះឯងបាទលើកទី2គេយកជីវិតហើយអានេះគាត់ទៅផ្ដាំវិធីសវណ្ណថាធីតវណ្ណថោកអាហ្នឹងអញ្ចឹងម៉េចអោះអោះទាំងខ្លួនហើយខ្ជិលនិយាយទៅដូចជាពាក្យអក្រក់ពេកបាទម៉េចខូចទាំងខ្លួនហើយចុងក្រោយទៅអញ្ចឹងគេតតក្បាលចោលហើយអញ្ចឹងយើងឲ្យដឹងពីប្រវត្តិគណៈបកប្រជាជនបាទយើងដឹងហើយពួកកុម្មុយនីបានផលប្រយោជន៍បានការងារចម្រើនដល់បកវាទេបាទតើអត់ដល់បកវាអញ្ចឹងបាទវាដកយកហើយហ្នឹងរឿងបែកធ្លាយរឿងផ្ទៃក្នុងប្រមាណដឹងរឿងវាប្រមាណហ្នឹងអាហ្នឹងវាអត់ទុកយើងទៀតណាអាហ្នឹងយើងឲ្យដឹងបងប្អូនខ្មែរយើងអញ្ចឹងគណៈបកប្រជាជនហ្នឹងគឺងាប់មនុស្សខ្មោចច្រើនណាស់យើងដឹងហើយចឹងផ្ដាំទៅទីសវណ្ណថាលះរត់មកចាប់ពីថ្ងៃស្អែកមករត់រអចរនេះមកអចរនេះនៅថៃបាទរត់មកសុំទោះបងប្អូនខ្មែរយើងអាហ្នឹងយើងធ្វើមិនណាយើងឆ្លៀតចេញការងារអញ្ចឹងវាលដាក់ដុំបន្តិចចឹងហើយយើងអញ្ចឹងបងប្អូនខ្មែរយើងនេះពេលវេលាដែលយើងជួយជាតិយើងនេះអត់មានថាចាំឆ្នាំបាទអត់មានថាឆ្នាំឯណា2023អីទេអត់មានទេណានេះពេលវេលាហ្នឹងពេលវេលាទឹកចុងក្រោយនេះពេលវេលាជួជាតិយើងអត់មាននៅពេលណាទៀតទេគឺពេលហ្នឹងទឹកចុងក្រោយបាទអញ្ចឹងជួជាតិយើងបានគឺនៅឆ្នាំ2018ហ្នឹងហើយបាទពេលរបស់ស្នោតហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអត់មានចាំពេលវេលាណាទៀតទេបងប្អូនអានេះសូមជម្រាបប្រាប់បងប្អូនខ្មែរក្នុងប្រទេសក្រៅប្រទេសឲ្យដឹងនឹងហើយពេលវេលាដែលជួយជាតិយើងគឺនៅក្នុងឆ្នាំ2018ហ្នឹងហើយបាទជួយបានគឺនៅក្នុងពេលហ្នឹងហើយអញ្ចឹងសូមបងប្អូនខ្មែរហ្នឹងរួមគ្នាសាមគ្គីគ្នាគ្រប់ឈរជួយជាតិយើងបាទអញ្ចឹងរួមគ្នាសាមគ្គីគ្នាខែ7ខាងមុខហ្នឹងបោះឆ្នោតជួយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិទាំងអស់គ្នានឹងហើយដែលគណៈបកដែលអាចជួយរំដោះជាតិយើងបានបាទអញ្ចឹងមានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិទេបងប្អូនខ្មែរយើងបាទរួមគ្នាជាធ្លុងមួយខ្មែរក្រោមខ្មែរកណ្ដាលចូលបោះឆ្នោតជួយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដើម្បីជួយរំដោះជាតិយើងបាទអាហ្នឹងអញ្ចឹងអត់មាននិយាយថាចាំពេលវេលាមួយណាត់ទៀតទេអត់មានទេបាទបានតែហ៊ុនសែនវាអស់ហើយហ៊ុនសែនអស់ហើយតែអញ្ចឹងឯងខ្ញុំនិយាយតែខ្ញុំនិយាយពីរឿងឯគណៈបកប្រជាជនតែអញ្ចឹងអ្នកខ្លះគេថាឯហ៊ុនសែនប្រយ័ត្នឯយួននឹងលួចសម្លាប់យួនអត់ហ៊ានសម្លាប់អត់ហ៊ានសម្លាប់ហ៊ុនសែនទេយួននេះរឿងយួននេះឲ្យសម្លាប់ហ៊ុនសែនអត់មានទេគណៈបកប្រជាជនសម្ងៃវាចំហខ្លាំងនៅលើហ៊ុនសែនទេបាទបើបើថាដួលហ៊ុនសែនមួយអាលាយល្មងអញ្ចឹងយួននឹងអត់ហ៊ានធ្វើឲ្យហ៊ុនសែនទេអត់ហ៊ានធ្វើអញ្ចឹងហ៊ុនសែននឹងវានឹកចំហខ្លាំងបាទអញ្ចឹងតិចថាឃើញរឿងបែកធ្លាយឃើញអីអញ្ចឹងយួនលិភ័យយួនទៅសម្លាប់ហ៊ុនសែនបបិតមាត់ឯងអត់ហ៊ានទេអញ្ចឹងគណៈបកប្រជាជនថ្ងៃវានៅលើចំហលើហ៊ុនសែនអត់ហ៊ុនសែនមួយបែកគ្នាខ្ចាយហ្មងបែកខ្ចាយហ្មងបាទអាហ្នឹងរឿងផ្ទៃក្នុងគណៈបកប្រជាជនមិនដឹងអាគណៈបកចោលគណៈបកយួននេះបាទអញ្ចឹងកូនខ្មែរយើងរួមគ្នាយើងគ្រប់ជនរបស់គ្នាយើងដល់ពេលវេលាយើងជួយជាតិយើងហើយថាជាមួយនឹងលោកហ៊ុនម៉ាណែតកូនរបស់សម្ដេចអញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាមកស្ដាប់ហើយឆាតមួយនេះអត់ដឹងថាហេតុអីបានវាបែកធ្លាយទេក៏ប៉ុន្តែគឺបែកធ្លាយពីភេកពី Facebook ឈ្មោះផែសវណ្ណរតយើងដឹងហើយថាផែសវណ្ណរតគឺជាហ្នឹងហើយអាចប្រើអត់ដឹងថាត្រូវជាអីទេប៉ុន្តែអ្នក Facebook ទាំងអស់គ្នានៅពេលដែលគាត់ដឹងណាថាហ្នឹងហើយជាសង្សាររបស់ធីសវណ្ណថាប៉ិតក៏មិនហ៊ានចោតប្រកាន់ដែរព្រោះអីធីសវណ្ណថាប្រកាយផ្ដឹងណាមានអាចនេះនោះឥឡូវហ្នឹងបែកខ្សែអត់សំឡេងហ្នឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំនឹងចាក់ស្ដាប់ឥឡូវចាំមកផ្លែតខ្ញុំកំពុងតែចូលអញ្ចឹងរឿងរ៉ាវទាំងអស់តាំងពីមុនដាក់ពាក្យបណ្ដឹងទៅលើលោកកឹមសុខារឿងមិស្រីមុំហ្នឹងគឺលោកហ៊ុនម៉ាណែតក៏ដូចជាសម្ដេចឯងដឹងទាំងអស់ហើយម្សិលមិញហ្នឹងផែសវណ្ណរតក៏បាន log in ចូល account ធីសវណ្ណថាដើម្បីផុសឆាតរបស់ធីសវណ្ណថាជាមួយនឹងសម្ដេចតែមានអីមីធីសវណ្ណថាផុសបានតែ2នាទី3នាទីលុបចោលអស់លីងឆាតមួយសម្ដេចគ្រប់ដឿនទាំងអស់ក៏ប៉ុន្តែមានកូនខ្មែរខ្លះគាត់សេវបានខ្លះគាត់សេវឲ្យខ្ញុំអញ្ចឹងណាគាត់សេវឲ្យគាត់ផ្ញើឲ្យខ្ញុំអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងអាចជាផុសហើយឲ្យមើលព្រោះអីអត់ខ្លាចគេប្តឹងទេព្រោះអីឆាតហ្នឹងបែកឆ្លីពីវាតាអូខេឥឡូវចាក់ឲ្យស្ដាប់ណាចាក់ឲ្យស្ដាប់
จังอันที่สวรรค์ทานใหญ่คลาสดับแต่ออกนี่มีหึงอัตตอนดาวสำเร็จได้ปล่อยชาติมนังที่สวรรค์ทานเรียกาให้ถ่านเหล่านี้เติมโปสัตเติสไอสไอเติมดาเปียนังไงไอโลกกรรมสักขาเบาเสียไอเตะบาโลกกรรมสักขามันเบาสายเตะตามโกลูกใส่ โอเคอะไรจะดาวสำเร็จไงจังหึงบ่หึงโลกกรรมสักขานั่งสัตว์ตะแคงซีพีพีกงสมได้ก็โดนเจ็บสมได้เนี่ยไปกล่าวขนาดอ่ะจังเรื่องราวต่างๆนั่งนำไปจับโลกกรรมสักขาดะก็มีเท้าเตี้ยมีสหายครั้งอ่ะสุดาเนี่ยจังเรื่องเรียบริชาสุดาเจอโลกกรรมริชาบริคอนดังเดิมไว้เอาช่วยกับเสียเอาสินี่นะว่าในแต่ละนั่งนะบางหลายมันก็เช่นเช้านะหลักตรงแลนด์ด้ะ นังไงที่สวรรค์ท่าเกเรกาตะโลกอ้อยคนมาดัดท่าไงนี้หลึกนี้หลึกมันอัดเมียนเมย์โขยอัดเมียนเมย์โขดับใบดับเสกปาตะกำหึงหลบกำสักห้าแล้วเมียนเมย์โขยนังไงไปดัดที่สวรรค์ท่าเจนมาตะโบ้คืออัดเจนเตอ้อยอาเซย์จำร้านเจนแต่ไม่ไอ้เตจังหายปาดิไซน์โหดท่าเหมือนอาเซย์จำร้านนั่งแมนจีวินวินอัปจีเตแต่ไปแล้วที่ยมพอดคือใบเตยคือเรื่องราวแต่อ้อนนั่งคือมีเจ้าสมพังนั่งคือจีเนอร์ไปคอยคลาดต่างอ้อ อยู่เลยพี่จีเนอร์ไปคอยข้างนอกไปเชียงนะเหยียบจอมแพนกาต่างอ้อดับใบอ่ะใส่จำร้านจะดับเปียพัดดังหลบกำสักหาเจนมอตะบงคืออัตตอนเมียนเวียเต้เมียนตาใส่จำร้านเลยตรงเลยเรียบจอมมันออกมาเชียงตอนนู้นตะวิโกะเราคุยเต้ใช่ใช่ใช่ใช่ตรงต่อบ้านจำร้ายเมื่อการยิงชิ้นแต่อัตตอนจำร้ายเมื่อแมนจะเข้ามาแมน ใส่จำร้านเดชเชยเราไปให้ลูกคนมันนั่นใหญ่ทั้งชื่อปนนั่งมันตอนสมานังกาและบองดอกบอสกรรมจนบอสซีพีพีเซนเตียเต็งจังสู้สู้ปตอเตียนจังนะให้ทั้งไงกินนี้มองปีหนุ่มเสียหนังไฮกบวนปีอยู่อันเตอร์ปะสังกูเชียเจนปีปะสังกูเชียเตอร์พี่แจ๊ลูกกำศข้าตั้งปีไงใครใบไงที่แบบพายผมปั่นให้ตบปตอมาเตียที่สมานท้าบานสลาสมสก โกนเจ้าหรือบอลหรือคนมันนัดดับห้าสำเนาดับใบมาช่วยก้าวบรรทายหรือคนมันนัดดับเอาไอ้เต้หรือคนมันนัดท่าอัตวันเต้โกนเจ้าบอกก้อนตัวแต่มีเรื่องสำคัญหนึ่งเรื่องจำบ้านเต้ไปชูนเมาโอเคแล้วมาเมื่อเตี้ยคือไปเชื่อกรรมสุดท้ายเนี่ยเอาเต้ดับใบจะอันนี้ถ้าให้จำกระทัดหรือเปล่าใส่ม้อมมีอันโกรธแม่ปู่ก่อนอาจจะมุนเป็นตารางสูงไปไงดับมุนเตี้ยจังปู่อาจจะเมื่อตามทองมาเนี่ยปู่ปู่ไปจัง ยุ่งกับตัดกันนะต้องแค่ชาวเมียนต้องเจนมาปฏิสัยท้ายจ้องใหญ่แต่เละของพ่อเพื่อจะแต่เละของพ่อเลยแทนก่อนถามมาวันนี้ปู่คืออย่างนี้แต่ต้องเอาคะแนนมีจอนแต่บังนี่เวียนใหญ่ท่านแจ้เอ้ยเอาหลอกคนมันนัดนั่งกาปีเอ้ยใส่โมไม่บ้านหล่อเตอร์ประหยัดหลอกกำศข้านั่งลุยสำลับให้กลุ่มเรียมให้เอาเจ้าดันเลยหลอกทำให้บ้านให้สำลับมินิเท้าก็คำนัดมินิคือเท้าเหมือนกัน ตาจัดการโดยไฮปูนั่งไงโลกฮอนไซน์จีเนะปีจีออยกาเปียใส่มอมไฮออยนั่งไงไอกรมปุกยมทเวสไออ่านตอนที่ไป บ่งนัดช่วยหาซาปอร์เมียนไอพองตีตั้งเดิมบกไปหลอกสั่งนั่งไงสายนั่งเวียนใหญ่ท่าเวียนนั่งเทอร์ซันสุดกระแสนั่งสถานกีซันเวจังไอโลเออคนมันนัดนั่งช่วยหาเนี่ยซาปอร์เมียนไอเวียพองมีเท่าตื่นคือจมูกเถอะนั่งไงที่สวรรค์ท่าเวียเพียบหลอกคนมันนัดท่านแจ้อะไรนั่งเวียเทอร์จมูกให้มีแต่ต้องคิดมันดังไงท่ามีเท่านั่งเวียเทอร์จมูกใหญ่เต้ยมอดดังซะปนตายจมูกเวียเทอร์จมูกใหญ่เต้ยมอดดังซะปนตายจมูกเวียเทอร์หาโซดัสอันเทอร์ไฮโดจมูก
phải tới biết thôi cho bỏ tháp mắt đằng ta cái số thương nè thơ nhé khinh lưu viên vậy ấy à lỡ nó việc chặt cai lộc cầm giật hai phò ở thưa ơi sảy mông phòm xa thì vậy chẳng việc xong ăn tao bị lộc hôn mà nát nàng ấy việc xong ăn tao bị lộc hôn mà nát bây lộc hôn mà nát phải để sai tha ắt ao ăn ta ao lôi ai cả tế vận tay lộc hôn mà nát đang tao bài à lỡ ní việc cầm phong để đi cá riêng bị riêng viên nó tật thơ cho bỏ nó thay mình đi thơ cho bỏ nó thơ say tiền nè anh sang say à sạp tiền
hay ở ta thì nhóm tha pu nơi sang tha cam chứ mà do cha là cam y là buôn cha là cam rồi nhóm mình đang chơi hai vui nè ok rồi clip mà chẳng mang lời vì kê mình chào thọc tiệm thôi clip tính năng tao thôi nên hay nè hay kiểu là khổ có mai nhẹ nông với bột bạc cái bạc về nha ai trả tiền nên tiền nè ha mày chào thọc tiêm anh Saman đã cái chê với bị ăn chê chứ tam bất nữa cái Facebook cái chê với bị chầm bọt táo bị chầm bọt thùng và tọt mà tiết tớ biết tớ thương chầm bọt nội thầy anh Saman đã cái chê ngày tao ngã chê chứ ta đó bất ngày chê chứ để ta à chê chứ chắc là ó vô lẽ mình đi ជាខ្វែងទៅមុខមាត់យើងប៉ុណ្ណឹងវាត្រឹមត្រូវហើយរមមហើយនៅជាចង់វាទៀនអញ្ចឹងមិនថានៅរៀនទីអាទោះប៉ុណ្ណាក៏ដោយក៏មិនគ្រប់គ្រាន់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងមិនថាជុំមិនដកមកចោលចេញពីផ្ទះចេញពីទូអត់ទៅឡើងចាប់អារម្មណ៍ហើយអត់ទៅហើយមានវាជាដល់មានទីអង្គបើនិយាយនិយាយទៀតលោកហ្នឹងមកថា thì bản thân vậy ta vậy tha bà sinh chỉ lộ ơi hôn hôn mà đất ắt ỏi ăn tao thế nhưng tập hẹp lộ hôn xài này hẹp tà viền trắng á và tỏ mà tiết nè vía vía nè vía gặp nhau lộ lộ hôn mà đất cả xua cho hai ở bà ơi lịch sử hẹp mỗi trận là ngày ta đang thả bàn tay nhòi tế bàn tay thì bàn thả cứ xông chung người chất dạy tớ là ngay đôi thay sở bàn đặt phong nó không ở Facebook viên chăng thả thì bàn thả chan tớ nó là bấy xông si bè kê thả gầy đọc bấy bàn lôi bàn cả bị kê mình đi thọc tiếp bằng ảnh hay hướng là những giấy chớn này nè ở đây nó khỏi khỏi nó hướng nắng cứ ta biết sao lại để chỗ năng ấy bao viên giấy phân năng ấy hay cứ càng khang trong CPP cứ chỗ đại khi nên là bấy chùi thì bàn thả thằng ạ thường mấy chặt ca lộ cầm giật hạ bàn ok là ở nơi thì tiện chất ỏi mẹ bên giấy à kia dương sẽ còn chưa lấy bìa vậy tới nhưng mà nó sẽ bàn thang bị cho thọc tiệm đi phục vụ bệnh tên vì đau do vì thái vì nó ngờ thường là cọc bệnh đọng bay bổ mộ và chia bổ rõ nơi không sốc nơi không khai đọng bay một ba tạc cam hưởng lộ cầm sạc hà năng này dí bị cho thọc tiệm anh đã sẽ bàn thang ngày thọc tiệm và thân nặng ok à là hưởng sạch ca cứ ở hoài năng này chẳng xong bay ta hưởng sẽ coi bị chia lấy bỏ viên có khang CPP nơi bị khỏi khăn đai hay hưởng lộ cơm thật khá có khá CPP nó bị khỏi khăn nó đây chẳng bị cho thọc tiệm đi vì ở đầm lây ao dân cửa đồ bay hay cùng một hợp địa thắng hãy anh bỏ xa thọc tiệm và tự chê xảy anh xông phèo ngại nhá xảy thọc tiệm đi ngại nhá anh chê chê đọc xay phèo ngại đôi ngại chẳng ngại cha chứ bôi lộ hôn mình đơn vậy thầm mấy tam cô lộ cơm thật khá là hốt đọc xay là hốt đọc ngại ngọt đầm bây ở lộ cơm thật khá nâng bỏ xa ra hướng xa áp xin lên nâng này thương mấy cái đó rô cổ bị thi tật đầm bây ở mi xảy mồm nế vì bỏ xe cá bất thà vì bạn chơi khi mỗi cầm lỗ cầm giật hà à lỡ vì xa được hiệp vậy hay và sau mấy nhóm an không bận được ở khi đạt à hai sản phẩm đất vì cái chuyện nẹt đại phò rút mình thi sản phẩm miền cồn mình một thọ trọ của bà nàng và to mà tiết nhóm của bạn phò nữa khi nông thịt bằng nhóm là ngày nhóm dạy thà cá pi vòng bờ khai môn thi sản phẩm bạn bạn để sai rừng miền cồn nàng dạy bạn để sai kê thà miền cồn này ok chẳng mà tiết nhóm còn dạy thà đại tượng ốc nia chui kết bị chà nà mơ ta thi soạn tha năng miên côn mèn tèn ọt hay đại tượng ốc nia miên đăng này ta thi soạn tha miên phơi account năng này cùng mấy nhóm mà đăng ta thi soạn tha miên phơi account này nhóm trẻ cho thả account mùi nắng hay ấy có chơi thật chê nhóm là hôn nên ấy sớp cho sớp láng năng này thôi mà đá nẹ chùm nát bao vía còn viên nạ có bạc viết đây thử ấy
phụ ấy viết ai các bạn cái nào bạn sừng cứu chiết bán chẳng có miên là kê các bạn viết được gì kê các bạn chào là phải trong thả khao mới nó cửa khao bị thi sở bán hà tê bị chào cái bánh đang bị đau phải khao làm bay chê nhổm vô lại chê thế nhảy còn tham mà nữ đích vía ở chê chê vi chê chê bàn tay vi lẹ từ bao vía vía bàn trăm bạch chê tọp tòa tê vi phải khao mà chê chẳng ngày anh thao có ngày bằng ngày anh trong chê anh nhá vô lại ngày anh chân bị đổ chê mà anh được anh chê ngày anh chắc vô lại bằng ngày anh ca thì khát đất mai ngày men hả bị thi sở bán thả nè ok anh ấy ăn comment fan việt nhiều vía nè hai cho bà kê côn mình côn việt tư các ba mai hẹn ấy à cái đó cái đất kê sao năng hả có tư ấy tư mà lấy pe mai hẹn chơi cái này mình thoát hai pho đại tư tha qua tầng pi nè chơi cái này đồng khan đồng này hẹn ai lấy mua nè cho mua vía map map Tokyo SDK anh ấy à khan vía cho ai mơ mộng á nè ok à khan vía cho nhóm like ai mơ mộng hãy than nữa là ná chê thật áo like hãy mơ hãy có bài không ai kê nè nè vía hụt ví á nè xí bụng mà tô thùng ok nè hụt ví các bạn đi chủ chẳng ai chê nhầm chẳng ok à lại nhầm xong bọn tôi bỏ xe tại hành bình à mặt mặt tô khô anh xong mẹ bà anh mày anh chơi khi đeo anh chơi khi đeo điện bác bò ra đầm đầm này anh nhớ vô lệ bàn tay xu bị thi xa bán tha bình tư lục trong giọt ha mình xảy mông chơi khi đeo tư các bạn bị mày vì vậy đã hả vì đã nhạc ở bây giờ cái bỏ xe ấy nè anh xua tha khang một tay bọc khả bạc CPP smart đã chơi chơi cái này mến hả chơi chơi cái này khăn chơi lực cầm sạch hai tiết hãy xua đánh chô mớ sạch đánh chô thơ ấy khá hả xua tay ta thơ lọc thơ ấy khá thơ lọc rùm rẹn rùm đây chú môi nạ cái khá xua mừng mặn mớ hay bị giật bị là cá mạch đa là ớt xa nè bỏ tôi cái đây kẹp sái tha lộ chùm tiêu bọn ở lý bẹp bọn là cá sắp bỏ bị giật bị là cá bọn ta đang bận hiên trao cái thế phụ đại chô khăn á chắc đã cộng thầm tàu máu ngày chắc là toàn hiên trao thế à kẹt được nhiều phong môn này anh chê anh tha cái đất cái đó cái anh xuống mi thi soạn tha bên tử mi đất cái đó là cơm sực hai mi sảy móng tẹt tàu đằng cái đất ấy về đại hả bạn biết rằng mà lại à lỡ nơi không ăn tiền anh cho ăn được à một vài mà cài chê á hả mà tiếc nữa ok chân mai nè ok cái đó là chân mai hẹn đi các bài con cái hẹn tha mai hẹn sẽ mãi hai chỉ mùi côn kê đại tư hãy anh bốn đường giấy hãy biết đăng cho bác a bằng bốn hãy nó đi đâu tùm nộng chân tư mình bạch ở đâu xì ấy tê à khu chắc kè chú mùi vi hô lì hai ok cho ai mùi tiện hai anh bè và anh Vinh thử mất bằng anh tư hướng vì hả anh bè và anh bơ mì thi sở bán tha vì mình đã đạt nhạc phát đăng ghê á vì anh ta chê vì thế hãy vô lấy vì thơ đi cái đất vì nó là khá lắng ta bất cái đất vì sao ta cơ cái đất vì là lối vò lá nó bị trò dùm phẳng tôi đã thơ cho mỗi nó thấy em đang thơ cho mỗi thơ cái đất đây cái đất tiền đăng bị trò của trời nó ngon chê chẳng hạn mình khai vì thế không mấy thì dây lắng sao ta kết bê kê vừa lo mình đã chê khơi mấy đó bê kê thọt cho mỗi con mến tha kê này dành cho bà con kê mến vì tư sấy dương nè mơ đai phô ai kê mơ chạy bao này tớ à cầm bu khang tư à khang tư nâng kê mình ai thua ấy ơi ca mà đó tên lưu là tư đó hốt hay nì dây còn bán trang chơi khang na đai lúc cho mình ban nì dây nì dô bán dây tê còn là bê khang dây trang sông tư phong đại phơ bà bò đàm nè tư anh ấy xây mà đón á ok là mơ mục nì thở ơi nhông việt tư vô lê chú bố kê xây niên kê xì xua mì chào dùm phong năng tư vô lê ta việt tư việt thơ ấy khá vì cái câu ở cài người khá là hưởng đã nhạt áp bị từ bốn đã nhạt đang ở cầm sạc hai bỏ xẻ clip áp bị đã nhạt bao quyền từ ca đã tam khai làm bây ở cái chụp quan trọng là bạn sẵn thiếu chuyện à lấy áp bị quan áp bị bao quyền từ ca lấy bao sẵn cầm chia lại đã bây phần bố sơ phần bố khuy khuy những tục thơ bài tập cảm chẳng nhẹ thằng ở khi nhìn xong có đam mai đam tiện nhau mình tập phần năng hề năng này bỏ nhẹ thằng ở khi trong chia ban chia từ công tập bách châu riêng nó sẽ làm bị trao thao tiếp mình đấy tệ phụ ấy bị trao thao tiếp đi phần bố sơ phần bố ấy làm bây ấy đam bây tục bài tập cảm là bây đã bạn đã cam đang là bạn sống cơ chuyện để hãy cùng xem ra hai đôi co biết bạn đã sửa pet cứ ở bạn đã sửa thể cứ nhìn chăng những đang hướng đang bạn đã tạo nên là tập trung sự cao về lại về tiết là ngày và dắt không luôn chờ nhóm viên đã phát đăng tên ở con trang hai cặp lên chui xe vì đó này ở con khoa chui trang và tết ban đăng tuy chỉ đặt thọ tiệm bao nhiêu phòng hãy ban đăng tha sầm đại nâng côn cháu sầm đại cái nào bác CVP tặng ạ chỉ nhẹ nơi bị cái non rương bị thi sầm bàn tha đạo tiệm bật đăng tờ lộ cầm giật hàng ở con trang We'll be right back.